Manera el a bira un kustumber kaba di e último temporadanan navideño, nos rotondanan ta hañando nan debido dekorashon. Esaki ta un esfuerso di entre otro komersiantenan, voluntarionan, skolnan, organisashonnan i hopi mas. Un inisiativa ku a kuminsá ku e tim di Bo Bario i a sigui floresé. Resientemente, manera nos a menshoná un rato pasá, a inaugurá e rotonda di mas grandi kual ku ta esun di Pos Chikito. Hopi luz, hopi sodó, hopi cansancio, di mainta te anochi, oranan largo, indescansabel, pero wak, ta keda hopi bunita, hopi nice, pero e ta algo worth it, no? Pasobra e ora pueblo di Aruba por disfruta di tur cos cu nos a haci, y e ta algo cu ta lanta e ambiente di Pasco cada biaha mas y mas, y sin lubida Team Bo Bario, nos tabatin hopi help, fine. Total tabata nos nos hendenan ku sponsor nos ke men hopi bon. Nuñez Contractor wanneer bo tabata tur e kon traha nan a traha tur e kosnan a nos ta design verf basha verf tur dia ke men tur kos ta bon. A traha duro y den dos siman a logra crea un ambiente di Pascua unico den e bario di Pos Chikito. Ta hopi ta esnan cu ta frecuenta e rotonda aki cu por cierto ta un di esunnan mas grandi y asina ki nan por sinti tambe e ambiente Bibo di fin di aña. E rotonda aki a haña sosten, manera a menshoná kaba, di Total Services. Total Services, Nuyes Contractor i Total Finance ta ta e main sponsornan di e rotonda aki, pero e muchanan di ipa a hasiel e realidat. Nan a traha hopi duro, nan tabatin un studie opdracht pa cual nan mester a hasi tanto oras i nos tabatin dos siman net pa caba e bunita rotonda aki. Tur un bunita paisahe anochi tambe di e rotonda aki y kier a pidi cooperacion di comunidad pa no comete vandalismo na no ni esaki na yun di nan ta trabounan masha duro ta esfuerzonan grandi di voluntarionan cu ta eherce pa pa nos isla por disfruta di un tremendo ambiente navideño pues por fabor ban cuida esaki. Sí, it's not cool. No, at all, at all, at all. Laga e observa, admir'é y si bo no gust'é, sigui kore bai. Sigur. Y tin Pero no hopi, tin destruí hopi. con. Poco a poco nos ta bay trece nan den noticia anochi. Nos tin un sorpresa tambe pa conta boso, pero ainda no. E ta bien. Ok.